Allah itu adalah maha segala-segalanya, yang telah memberikan rahmat yang melimpah kepada saya. Wajar saya mengingatnya. Hei, Ayub, waang lah takicuah. Allah yang salamo ko yang engkau ingat, hari ini sudah membuat anda miskin, wahai Ayub. Miskin? Iyo. A buktinyo? Caliaklah, wahai Nabi Ayub, ladang anda sudah hangus dimakan si jago merah, taranak angkau sudah abih mati tagang-tagang dimakan si jago merah. Karano jo diingek Allah tu lai, kini angkau lah dimiskinkan oleh Allah. A jawaban Nabi Ayub, Pak, Bu. Ketiko kabar berita datang dalam sadang mangingat Allah, urang kabarkan ka inyo, bahwasonyo ladangnyo anguih tapanggang, taranaknyo abih mati. Bukan hanya sekedar taranak sajo, ibu bapak. Anak Nabi Ayub sadang makan di meja makan 12 urang, Pak, ditembak dek Ibilih dari lua. Mati anak Nabi Ayub ko 12 urang di meja makan ko. Sia yang urang bisa marasakan sedih nan model ko, Bu? Ko mati na awak, anak awak kini sorang nyo. Oh, kok kesedihan nia, oh, Ibu Eli, kini ko ibu bapak warga kito sandiri. Patang kito pai ziarah sinan mah. Awak tahlilan, awak baco Yasin nah. Bara kesediahannyo sadunia urang marasakan. Satu orang anak ibu bapak yang mati. Nabi Ayub 12 urang mati ibu bapak di meja makan, dilantiang dek Ibilih dari lua ibu bapak jo batu barapi. Mati anak Nabi Ayub 12 urang sakali mati, Bu. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, dalam rangka mengimani Islam, marilah kito samo-samo maningkatkan keimanan dan ketakwaan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita termasuk kepada golongan orang-orang yang pandai bersyukur ketika Allah datangkan rahmat dan nikmat Allah, dan agar kita termasuk kepada golongan orang-orang yang sabar dan tabah ketika Allah datangkan ujian dan cobaan. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, belum dapat dikatakan iman kita itu sempurna seandainya kita didatangkan rahmat dan nikmat Allah, tidak pandai mensyukurinya. Dan juga belum dapat dikatakan iman kita itu sempurna apabila kita diberikan oleh Allah ujian dan cobaan, kita tidak menghadapinya dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ndak saba awak diuji Allah, kalau ndak basyukur kito atas kedatangan rahmat dan nikmat Allah, mangko alun samparono iman awak lai. Iyo, Bu? Lai basyukur awak atas nikmat Allah? Alhamdulillah. Lai saba awak diuji oleh Allah? Lai, alhamdulillah. Barati lah sempurna iman awak. Iyo, Bu? Sebab Allah pernah berkata dalam hadis kudus, yaitunya perkataan Allah yang langsung turun ke dalam hati Nabi Muhammad. Jadi, perkataan Allah ko duo, Pak, Bu. Yang pertama, Al-Quranul Karim, 6666 ayat, 30 juz, 114 surat. Turunnya ke permukaan bumi melalui malaikat Jibril. Kemudian diantaan ka Nabi Muhammad. Ko namonyo perkataan Allah, Al-Quranul Karim. Ado namonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, perkataan Allah yang turunnya tanpa perantara, tidak dibawa oleh malaikat Jibril, langsung diturunkan ke dalam hati Nabi Muhammad. Ini yang dinamakan hadis kudus. A nan kato Allah dalam hadis kudusnyo, "Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yashkur ala ni'ami, wa lam yasbir alal bala'i, fakhruj min tahti sama, falyatlub rabban siwaya." Tu kato Allah, Bu. A baso awaknyo tu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, a baso kitonyo tu? Hadis kudus nan sabanta ko, yang ambo bacokan, ndak ado awak nan tahu. Ha, sabanyak ko awak ndak ado nan tahu tu, ha. Ko mamak ni tonggak ko ndak tahu ko. Heh. Ambo je lah maartikan. Baso awaknyo nan kato Allah, siapa orang yang tidak mensyukuri atas kedatangan nikmat dan rahmat-Ku, dan tidak bersabar atas ujian-Ku, maka keluar sajalah dari bawah langit, falyatlub rabban siwaya, dan carilah Tuhan selain Saya. Baru mamak tu. Di katiko awak didatangkan rahmat dan nikmat Allah, kito tidak pandai mensyukuri. Ketika kita didatangkan ujian yang dahsyat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito tidak pandai bersabar dan tabah, maka kata Allah, "Silakan Anda keluar di bawah langit dan carilah Tuhan selain Saya." Kama awak ka pai lai, Bu? Kalau diusia awak di Kayi Tanam, barangkali Padang Pariaman laweh tampek ka lari. Iyo, Bu. Diusia awak di Padang Pariaman, barangkali Batu Sangka laweh tampek awak ka lari. Diusia awak di Batu Sangka, Solok, di Sumatera Barat diusir ibu apak, masih banyak provinsi lain tempat kita lari. Bengkulu, Jambi, Riau. Tapi, ibu apak, ketika kita diusir oleh Allah di bawah langit ini, mau ke mana kita akan lari, ibu apak-apak? Ado tampek lari awak lai? Ndak ado lai doh. Yang lebih parah lagi, ibu apak, kata Allah, "Tolong cari saja Tuhan selain Saya." Jan batuhan jo ka ambo lai, ndak paralu batuhan ka ambo doh. Katiko ambo berikan nikmat tidak mensyukuri, ketika aku berikan ujian dan cobaan tidak sabar, jan batuhan ka ambo. Ibu. Bu. Ko barek kaji ko, Mak? Di talok awak tu. Lai. Ya Allah, ya Rahman. Talok di awak. Ya. Di bawah langik awak diusir ibu apak, cari Tuhan selain saya, ibu apak. Iko talok di awak, iko talok lah, dak boleh dah. Ah, cibo-cibo mo ni, ya. Jadi, bahanyo ibu-ibu, bapak-bapak, agar Allah tidak marah, agar Allah tidak cari Tuhan selain Allah, mari kita syukuri nikmat Allah, Mari kita bersabar di dalam ujian dan cobaan Allah. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, Allah kalau sayang dan cinta kepada hambanya, hambanya akan diuji lebih dahulu. Sebab nabi dan rasul, ibu bapak, bara banyaknyo nabi dan rasul. Samajak dari Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad, 124.000 orang. Semuanya nabi itu dan rasul itu tidak ada yang dijadikan Allah sebagai anak emas. Ndak ado doh, Pak. Samakin tinggi derajatnyo para nabi dan rasul, samakin barek ujian dan cobaannyo. Ndak ado gai nabi ko nan manjo doh, Bu. Ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada yang mengeluh. Contohnyo ibu bapak Nabi Zakaria. Nabi Zakaria, ibu bapak, dikejar-kejar oleh orang kafir. Kemudian lari ke hutan belantara, ibu bapak. Dikejar terus oleh orang-orang kafir. Lah tibo di hutan belantara, ibu bapak, Nabi Zakaria mondok ka dalam batang kayu. Nyo masuak ka dalam batang kayu sarang tonggak macu musajik ko, Bu, ha? Bara santiangnyo Nabi Zakaria ko mondok, Bu? Ka dalam kayu sarang tonggak macu ko nyo masuak, sap, masuaknyo ka dalam. Tatutuik, ndak ado bakeh, ibu bapak, tando kayu ko kanai balah. Sahinggonyo urang kafir, ibu-ibu, bapak-bapak, keliling-keliling mancari di hutan belantara. Yang pada akhirnya, ibu bapak, urang kafir ko pandai lo nyo mancari. Tahulah ibu bapak bahwasanya Nabi Zakaria ko mondok bersembunyi dalam pohon yang sangat besar. Diambiak ibu bapak cako zaman bakini ko sinso atau gergaji. Hong, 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 hong. Ah, takah tu sinso ko zaman bakini, Bu. Gergaji. Ah, dibalah kayu sarang tagak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, dek urang kafir. Kebetulan ibu bapak santang tangah-tangahnyo, tantang kapalo Nabi Zakaria ko mato gergaji atau sinso. Kemudian ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi Zakaria ko, inyo mamakiak manahan sakik. Aduh! Lansuang Allah tegur. A nan kato Allah, "Wahai Nabi Zakaria, satu kali lagi anda mengucapkan kata aduh, anda akan saya pecat, dicabut SK kenabian anda." Bayangkan, ibu bapak-bapak. Tapaso Nabi Zakaria ko manahan sakik lai. Seandainyo nyo ucapkan aduh satu kali lagi, ibu bapak, lansuang dicabuik SK kenabiannyo. Bara bareknyo ujian Nabi, Pak? Ndak ado urang. Tapaso Nabi Zakaria diam dan mambisu, ibu bapak, balah duo batang tubuahnyo. Lalu kito marasakan ujian yang seperti ini. Ndak ado awak lai. Awak sangini tataruang adu-aduhi. Iyo, Bu. Sakik baru 3 hari, aduahnyo nan labiah. Sakik ndak bara mah, arangnyo nan labiah. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Iko contoh Nabi Zakaria dek awak ko, Bu. Mangkonyo, setiap nabi dan rasul tidak ada yang menjadi anak emas. Semuanya diuji. Bakato urang Minangkabau, ibu apak, nan perak tahan sapua, nan ameh tahan uji. Iyo lai emas tahan uji. Iyo lai perak tahan sapua. Namun, ibu-ibu, apak-apak, seluruh nabi dan rasul, inyo ndak ado nan gagal dalam ujian, Bu. Ibu? Iyo, Mak? Kalau kito bercerita tentang nabi dan rasul, alun ka manga-manga dek kito lai, Bu. Oh, pakaro sakik ka dibaco, ibu-ibu, apak-apak, alun marasakan manusia, ibu apak, sakiknya Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub, ibu-ibu, apak-apak, inyo adalah keturunan Orang kaya. Inyo urang kayo malindak dapek durian runtuah, Bu. Yaitunyo ayahandanya orang kaya, setelah mati ayahandanya Nabi Ayub alaihissalam, kekayaan ayahandanyo lansuang turun ka tangannyo. Bara kayonyo Nabi Ayub, ibu-ibu, bapak-bapak? Punya lumbung emas, punya lumbung perak. Lai ado ibu-ibu apak ambo urang Guguak ko, nan punyo lumbuang ameh jo lumbuang perak? Ado lai. Iko lumbung emas dan lumbung perak. Bara kayonyo tu, Bu? Kalau sawah jo ladangnyo ratusan hektar, kalau taranaknyo ribuan, ibu-ibu, bapak-bapak. Cuman Nabi Ayub alaihissalam nyo mensyukuri nikmat Allah, harta kekayaannya dibagi-bagikan ke orang kampung. Kok parak limau, ibu-ibu, bapak-bapak, silih berganti masyarakaik pai maambiak. Kok musim durian babuah, ibu bapak, bakato urang kampuang inyo. Awak lai ado takato. Musim durian masak bisuak. Ha, tibo urang maliang tu, ha, baintai, awas ang. Den tembak je baji beko. Ha, carah lah. Sakali mungkin dah lolos, duo kali, tigo kali, bah, dapek. Nabi Ayub, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo niatkan sagalo buah-buahnyo, ibu bapak, limau, durian, sagala macam, diambiak di masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, inyo anggap untuk sebagai bersedekah. Ndak ado ge nyo mangaluah ka samiang tu, Bu. Itu. Awak kan itu nak ko contoh. Iyo, Bu. Oh, kalau taranak, jan dibaco lai. Nabi Ayub kaya di sagala segi, Bu. Oh, kalau urang rumah, tigo. Kalau anak, 12 urang. Jadi, Nabi Ayub ko kaya di sagala segi. Anak 12 urang, istri batigo urang, taranak ribuan ekor, sawah jo ladang ribuan hektar. Sainggonyo Nabi Ayub ko sanagari urang manikmati kekayaan inyo. Awak kadang-kadang ko kayo, awak kan kayo sorang kini. Iyo ndak? Pitih bakambuik, umrah ampia sakali 3 bulan. Tetangga miskin dan malarat ndak tabantu dek awak tu. Tapi ndak urang siko doh. Di Manado, di kampuang ambo. Di Manado, yo ndak? Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi Ayub ko yang lebih anehnya lagi, ibu bapak, kekayaan hartanyo indak menghalanginyo untuk beribadah tu. Solat tak pernah lalai, zikir tak pernah lalai, mengingat Allah tidak pernah lalai. Walaupun hartanya banyak, walaupun anaknya banyak, walaupun istrinya banyak, walaupun kekayaannya melimpah ruah, tapi tidak menghalangi untuk mengingat Allah. Kok awak kalau lah kayo sinan, ibu bapak, ndak talakik ka musajik lai. Ibu. Sebab Allah berkata dalam Al-Quran, a nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Ah, baso awaknyo. Jangan membimbangkan akan kamu apa yang membuat kamu bimbang, hartamu dan anak-anakmu daripada mengingat Allah. Dan seandainya itu terjadi, maka kita termasuk orang-orang yang merugi, kata Allah. Iyo, Bu. Iyo, mangadu anak. Kadang-kadang pai wirik, anak mangadu. Ka pai dengan caramah, takuik maninggaan arato. Den tingga rumah, naiak urang maliang, ilang pitih den beko. Iyo, Bu. Apolagi ameh kadang-kadang lamari amak-amak. Deh, den ndak pai ka masajik doh. Beko di asiak mangaji, beko, ah, urang maliang naiak, ilang ameh. Nabi Ayub, ibu-ibu, apak-apak, ko yang dikhawatirkannyo, karano Allah tegas mangatakan dalam Al-Quran, "Jangan membimbangkan akan kamu hartamu dan anak-anakmu dalam mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ibu, sahinggonyo Nabi Ayub, nyo zikirnyo hebat, ibadahnyo tidak kurang. Dek karano sagalo titik Nabi Ayub ko nyo berlebih, ibu apak, iblis tidak bersenang hati. Iblis iko lah karajonyo. Kalau ado urang kayo rajin baibadaik, ko baa ka baa den gaduah. Ko iblis karajo, Bu. Kalau lah dapek di iblis ko, ibu apak, ndak ado ari lai lo. Ko sado nan tibo kini ko ndak ado nan dapek di iblis dek ko. Lolos. Ah, maguih lah, aduh lah, talawan juo, maguih tu, gitu je. Bak kecek ko katik tadi, amak-amak siang banyak karajonyo, yo ndak? Ha, tadi ado sabagian rintang, maambiak lamang bagai amak-amak tadi, karano 40 Nia Kurnia Sari tadi, yo ndak? Ha, jadi sibuk lo kito manolong keluarga Nia. Ha, tu latiah lo mak kini tu ndak baa doh. Kironyo lah wirid dulu musajik, ah, antah lah ni. Rencana den nak ka pai tadi dek ko. Iyo, Bu. Jadi nan iblis baa lai. Dek mancaliak Nabi Ayub ko ibu apak rajin ibadah, hartanyo tidak mengurangi ibadahnyo, anak-anaknyo ndak mangaduanyo dalam mengingat Allah. Ibilih di siko ibu apak mulai tak sanang, nyo tamui Allah lai. Jadi ibilih ko santiang lo, Bu, bisa lo manamui Allah. Padek. Ah, nan kato ibilih, "Ya Allah, ya Rahman." Iyo. Ah, kaba ibilih, kato Allah. Nabi Ayub, baa yo? Iyo, inyo baribadah mangingat Engkau, ya Allah. Kuniang dek kunik, lamak dek santan. Ndak ikhlas doh, ya Allah. Di ma ang tahu, nan kato Allah. Iyo, lantaran Nabi Ayub kaya raya, ya Allah. Cubolah bansaik manintiang Nabi Ayub. Saya yakin dan percaya, inyo tidak bakalan mangingat Angkau, ya Allah. Jadi, dikeceannyo di ibilih ko, ah, ko ah, Nabi Ayub ko mangkonyo taat baibadaik lantaran kayo. Dek kayo tu yo, cubo bansaik. Ya, tantu tu nolak itu lo. Lah intang di panyakik jo, kajo lah pitih ndak ado lah, talakik ka surau dulu. Oh, nan kato Allah, "Wahai iblis, yo, Ayub tu hamba saya sudah pilihan, imannya tidak diragukan, kesabarannya tidak ada tandingan." Bacibo lo nyo Allah. Jadi, akhirnyo baa lai, iblis dapek izin dari Allah untuk menggoda dan merayu, yaitunyo menjatuhkan miskin Nabi Ayub. Dibansehan lai. Ko ibilih, ndak tu lah, nan bansehan tu ibilih. Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi Ayub sadang lamak-lamak zikir. Kalau zaman kini di musajik ko, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sadang asik zikir mangingat Allah. Kironyo ibu-ibu, bapak-bapak, saluruah ladang Nabi Ayub hangus dimakan api. Tapanggang sadonyo ibu bapak harta kekayaannyo. Ladangnyo, sawahnyo, taranaknyo abih mati tagang-tagang. Sadang lamak zikir ibu bapak, tibo Nabi Ayub. "Wahai Ayub," iyo. Ibilih tibo, Mak. "Sadang manga angkau, wahai Nabi Ayub?" "Ambo sadang mangingat Allah." "Kana guno diingat?" "Allah itu adalah Maha Segala-segalanya, yang telah memberikan rahmat yang melimpah kepada saya. Wajar saya mengingatnya." "Hei Ayub, waang lah takicuah. Heh. Allah yang salamo ko yang engkau ingat, hari ini sudah membuat anda miskin, wahai Ayub." "Miskin?" "Iyo." "A buktinyo?" Caliaklah, wahai Nabi Ayub, ladang anda sudah hangus dimakan si jago merah, taranak angkau sudah abih mati tagang-tagang dimakan si jago merah. Karano jo diingek Allah tu lai, kini angkau lah dimiskinkan oleh Allah. Ah, jawaban Nabi Ayub, Pak, Bu. Ketiko kabar berita datang dalam sadang mangingat Allah, urang kabarkan ka inyo, bahwasonyo ladangnyo anguih tapanggang, taranaknyo abih mati. Bukan hanya sekedar taranak sajo, ibu bapak. Anak Nabi Ayub sadang makan di meja makan 12 urang, Pak, ditembak dek Ibilih dari lua. Mati tajangkang anak Nabi Ayub ko 12 urang di meja makan, Bu. Sia yang urang bisa marasakan sedih nan model ko, Bu? Ko mati na awak, anak awak kini sorang nyo. Oh, kok kesedihan nia, oh, Ibu Eli, kini ko ibu bapak warga kito sandiri. Patang kito pai ziarah sinan mah. Awak tahlilan, awak baco Yasin nah. Bara kesediahannyo sadunia urang marasakan. Satu orang anak ibu bapak yang mati. Nabi Ayub 12 urang mati ibu bapak di meja makan, dilantiang dek Ibilih dari lua ibu bapak jo batu barapi. Mati anak Nabi Ayub 12 urang sakali mati, Bu. Bu. Alah ado urang mancibo? Alun lai. Kok mati na anak mamak, mungkin kito pernah punyo anak. Ambo pun punyo anak. Ambo lah mancibo lo kamatian anak, Bu. Lah anam anak ambo mati. Bayang lo, lah ciek lah anam. Ha, lah saparo Nabi Ayub lo. Tapi ndak sakali mati doh. Ado nan mati dalam kandungan, ado nan lah kalua, alah ado nan tibo di lua, ibu-ibu, bapak-bapak, lah anam anak ambo yang maninggal dunia. Lah punyo angok. Lah anam anak sarugo, Bu. Kok iduik kasadonyo lah 10 anak ambo. Hah. Ah, kayo mah. Bu. Lai ado amak-amak mancibo anak mati sakali 12 urang? Tidak ada. Nabi Ayub yang marasakan, ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi Nabi Ayub ko baa nyo, Pak, Bu, jawabannyo katiko diimbaukan, dikabarkan dek iblis ka inyo, ah, yang taluncua kata-kata di lidah Nabi Ayub alaihissalam, indak inyo takajuik, indak inyo basorak-sorak, indak inyo basiguliang, ah, yang kalua ucapan di lidah Nabi Ayub alaihissalam, "Alhamdulillahillazi a'tini wa akhaza minni." Ah, baso awak tu, Bu. "Alhamdulillahillazi a'tini wa akhaza minni." Segala puji bagi Allah, Allah yang telah memberikan segalanya kepada aku. Allah yang sudah memberikan aku harta yang melimpah ruah. Allah yang memberikan segala binatang ternak. Allah yang memberikan buah hati balahan jantung. Allah yang memberikan. Hari ini Allah ambil kembali. A lo salah e? Inyo nan maagiah, inyo lo nan maambiak, tu a lo salah e, ndak baa gai dek ambo lo. Jangankan taranak ambo yang ribuan ekor yang diambil Allah, jangankan anakku yang 12 orang yang diambil Allah, jangankan ladang ambo ratusan hektar yang dibakar Allah, nyawo yang mambuek ambo hidup, seandainyo Allah pengen mangambil, ndak ado dayo dan upayo ambo lo. Ah, ko hebat Nabi Ayub, Pak. Tamanuang bini. Ko yo padik Nabi Ayub ko. Talok di den ko, caknyo. Anak e mati 12 urang, taranaknyo ribuan ekor mati tagang-tagang, ladangnyo ratusan hektar hangus dimakan si jago merah. Malan nyo ndak takajuik doh. Malan alhamdulillah ucapannyo, Bu. Ko contoh, Bu. Oh, kadang-kadang awak ndak duian ciek ambiak urang leboh lah tu. Paja tu pancilok. Pancilok je. Ciek duian ambiaknyo. Ko pai awak pai ka Masinduya, ka Para tu mintak duit encik dapek tu. Pi nan mamak siko lo. Takuik na maagiah duit encik. Iyo ndak? Apolagi ko sempat dimaliang urang ka samalam. Biaso jatuah dengan 300, dapek urang maliang ka 200. Mungkin alang ka dibaco, Pak, Bu. Anak baik, iko kito contoh dan kito tauladani. Ah, tu, kesabarannyo ni ndak ado tandingannyo. Iyo, Bu? Alai, Nabi Ayub semakin asyik beribadah, Bu. Ndak ado lai, makin blongnyo beribadah. Ah, blongnyo, biasonyo kadang-kadang zikir awak takana juo arato. Takana anak mintak balanjo pai sakolah bagai, pai mangaji bagai. Takana kadang-kadang kok sawah alun bamasuakan aianyo. Takana lado alun baigi pupuak bagai. Ha, nan kini sagalo macam ndak ado yang mangadu lai. Sainggonyo Nabi Ayub ko blongnyo beribadah lai. Samakin manintiang ibadahnyo. Nan biasonyo ibu bapak nyo zikir 5 jam, nan kini 10 jam dipupuah. Samakin maningkat malahan zikirnyo setelah diuji oleh Allah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Tapi, perlu kita ketahui, setiap Allah memberikan ujian dan cobaan, apabila kita lolos, di balik ujian itu, ibu bapak, rahmat yang melimpah, Allah akan ganti kembali segala yang hilang. Mari kito tuntaskan carito Nabi Ayub ko beko. Ko pengen amak tamaik caritonyo lakik kuluo. Heh. Di talo. Tai, lai kancang, tapi jam caliak, eh. Jam 2. Kahari dengko jadi. Iyo. Iyo, Bu. Talok aki kaduo dah, Mak. Talok dah, Mak, tu indak? Lai talok dah, Mak. Ado ambo nak takawo lo. Talok nah dah, Mak, kini ambo lo angkek tangan lai. Lah, tu lanjutkan yo. Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi Ayub semakin beribadah kepada Allah. Anan iblis, ibu bapak, ndak lo tinggal diam doh. Barantikah iblis sampai di sana? Tidak, dicari lo aka lai. Jadi, nan iblis ko, ibu bapak, samo jo langau enggok di pungguang kabau nyo, Bu. Lai pernah mamak mancari langau enggok di pungguang kabau? Gigiahnyo langau ko samo iblisnyo. Enggok langau ibu bapak di pungguang kabau, dilambuik jo ikua. Puih, tabang langau ko. Beko ibu bapak nyo bae pindah ka paruik, ditunja jo kaki di bawah. Tuam nyo, tabang lo. Ah, nyo pindah lo ka kapalo lai ibu bapak, nyo enggok tantang kapalo, nyo kipeh jo talingo. Sainggonyo ibu bapak kama jo nan langau akan tetap enggok di pungguang kabau. Akhir baleh, Pak, Bu, ditunja jo kakinyo tabang ka pungguang, dilapiah jo ikua di pungguangnyo tabang ka kapalo, dikipeh jo talingo, tabang jo, akhirnyo enggok. Ah, paneh kabau lai. Enggok jo angkaden kecek. Dibaenyo mancilam abih-abih. Nyo bae tabanam badannyo ka lubuak maneko ibu bapak. Nan langau ibu bapak indak lo pernah pai doh. Nyo tetap tabang di ma posisi kabau ko tenggelam. Apabilo kabau ko tacogok baliak ibu bapak, nyo enggok lo baliak. Akolah kagigiahan kabau, langau enggok ka kabau. Takah ko iblis manggoda awak, Bu. Ndak dapek di muko, pindah ka balakang. Indak dapek dari balakang, pindah ka kanan. Indak dapek dari kanan, pindah ka kiri. Indak dapek dari kiri, ka ateh. Indak dapek dari ateh, di bawah. Yang pado pokok awak dapek dinyo. Ko iblis tu. Manyalang mai pi mangaji, awak lah digaduah tadi ko. Kama beko, wirid. Musajik. Sia buya? Ka Imam Sidi. Ah, maleh dah nyo. Tantu den ka imam tu nyo. Tiok Jumaik suruah den ka imam tu, inyo lah ka den danga. Ciwilih, yo. Awak jihad. Oh, ndak bisa. Walaupun ka imam nan den pai jo. Kan ka imam awak juo mah. Kan kaji samonyo mah. Asal kaji dibaco ka imam nan kan awak ado. Awak bajihad. Ndak ado pai, barangkek. Duduak di musajik ibu apak, lolos. Lah sanang Ibilih, alun. Nyo bae beko ibu apak, dipangaruhinyo dengan kaji. Ah, beko batua lu dah, ya, kuah. Ah, den ka imam ko itu, ka itu mangkaji ka nyo. Iyo. Ah, itu ka itu mangkaji ka imam ko nyo. Ado nan calalo lai. Dapek deh. Lah bangaruah awak jadinyo, Bu. Akolah iblis ko kapadeknyo, Bu. Ndak ka jadi bili intainyo. Dalam sarugo tu, mak. Maaja dalam sarugo. Malaikat jo diajanyo di iblis ko dulu, Bu. Bayang tu. Manjadi pambujang surganyo, dapek mandat untuak manjaga surga ibu bapak, untuak mandidik, untuak mangaja para malaikat. Santiangnyo, padeknyo. Iyo, Bu. Nah, kini lah dapek jadi ko. Nyalang mato sado, eh. Jihad taruih. Ah, jadi nan Ibilih ko, mamak jo apak, balai. Dicaliaknyo Nabi Ayub ko samakin tintiang baibadaik. Ado caliak. Ko dek sehat lai ko. Cubo sakik. Ko baibadaik santiang. Sehat lai ko jadi alasan. Tamui lo Allah. Ya Allah, ya Rahman. Iyo. Ayub, bayuik diang lai. Iyo, patang ko nyo baibadaik dek kayo. Kironyo mah iyo kiro lah bansaik nan taka tu juo. Nan kini, ya Allah, Ayub tu mangkonyo tekun ibadah lantaran sehat. Coba Engkau berikan penyakit, ya Allah, Ayub tidak bakalan mengingat Engkau lagi. Nan kato Allah, "Oi Bilih, di tantu riang. Lah den kecek ka ang dari awal, Ayub tu hamba den pilihan tu, imannyo tidak diragukan, kesabarannyo tidak diragukan, sakik, senang, kaya, miskin, samo dinyo tu nyo." Lah cubo lai tu nah lah. Ha, cubo lai. Di. Cubo lai panyakik lai. Jo bansaik lolos, jo kayo lolos. Kalau urang mamak jo apak-apak salah ciek, kadang gagal ko. Tibo di bansaik, lai takana tu nah lah. Kayo lupo tu nah lah. Ha, tabaliak. Ado kabalikannyo, kayonyo takana tu nah lah, bansaik ndak takana Allah lai dah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kalau amak-amak, baa? Lah bansaik takana tu nah lah, nak. Panyakik lah banyak, ekonomi lah mulai macet. Lado lah disalah. Duian lah duik ka bawah. Ekonomi lah tuncang, oh, nyo jikir lai. Nyo jikir lai je. Den nan kaji masajik lai je, namuah dah kau. Jadi lah bansaik ibu bapak baru takana Allah lai. Banyak model tu. 90% ibu bapak orang-orang ketika miskin, banyak ibu bapak yang ingat Allah. Ketiko lah ado diagiah oleh Allah ibu bapak teguran baru takana Allah lai. Salamo ko ndak tantu Allah tu. Pitih banyak, arato sambo, oto gagah, ilia mudiak, ameh gadang di tangan. Ndak takana wirik kiro. Takana kiro pangajian, ah, pangajian lah ko pitih banyak. Api lah bansaik diagiah Allah nyo baru taraso. Manga bansaik panyakik sene jadinyo, Bu. Banyak urang ketika lah sakik, lah takana Allah lai nyo. Tabayang sadonyo ibu bapak ketika tu, mangkonyo Allah tu memberikan ujian dek sayang ka awak. Diagiahnyo panyakik supayo awak sadar. Dibangkrutkan awak supayo awak sadar nan sabananyo. Kok nak ibarat layang-layang ibu bapak, ah, mangkatidiang nyo naiak taruih. Ah, jadi diagiah teguran oleh Allah, baru awak sadar. Oh, nak muah dah. Suruik awak ka pangkalan baliak. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Kok kaji untuk penghidupan. Kini kaji nak tinggi nah. Kaji untuk kehidupan. Dibaco sanang, tapi cubo praktekkan. Ibu. Iyo, Mak. Kiba lai. Pada suatu hari, Nabi Ayub ko sedang beribadah solat, zikir mengingat Allah, tibo iblis maanta panyakik. Ah, panyakik yang diagiah mamak jo apak-apak, diagiahnyo berupo suatu ka tapak tangan Nabi Ayub. Kemudian ibu apak lah sudah diagiah gata-gata tangan Nabi Ayub ko. Yang pado akhirnyo ibu apak nan gata-gata ko manyebar ka sabatang tubuah Nabi Ayub. Sainggonyo amak-amak jo apak-apak nan diagiah ko bantuak kanai api, malatuih, pacah, baraia-raia. Sampai ibu apak sabatang tubuah Nabi Ayub ko lah malatuih-malatuih, Pak, Bu. Gatanyo Allahu Rabbi, ko sakik jan dibaco lai. Sainggonyo ibu-ibu apak-apak sabatang tubuah Nabi Ayub ko lah malatuih-malatuih ko, Pak, Bu. Baka lai, dalam Nabi Ayub sakit yang seperti itu, ibu-ibu apak-apak, namun nyo ndak pernah lupa mengingat Allah doh. Sampai panyakik ko ibu apak makin lamo makin maruyak, diubek malahan manjadi, tambah manjadi panyakik ko. Sampai ibu apak, tubuah Nabi Ayub ko ibu apak mangalupih sagalo dagiang kuliknyo. Sampai membusuak. Lah busuak lantuang baunyo tubuah Nabi Ayub ko. Sainggonyo di tangah kampuang manyebar baun busuak ibu apak Nabi Ayub ko ka kampuang-kampuang. Nan urang rumah batigo, nan baduo lah mulai kasiah barubah, sayang lah batuka. Dek karano Nabi Ayub ko lah bansaik, panyakik lah banyak, busuak lantuang baunnyo, nan kato istri Nabi Ayub yang baduo. Kurang padusi paralu contoh ko. Jan wakatu sehat jo laki awak. Beko lah batuak barangkong. Sagalo macam dah pandai, kasiah barubah, sayang lah batuka. Sainggonyo awak ndak abih inyo lai. Wakatu tanago kuaik jo laki puno doanyo. Katikonyo lah sakik, kito ndak mau peduli. Yang lebih parah lagi, maminta carai. Ako Nabi Ayub bini baduo ko. Dayuik. Mah tu dah badayuik mah. Yo, badayuik mah. Bapiak. Ni baitu mah dah. Alai. Dak talok dek kami jo Uda lai doh. Busuak bana baun ni. Sainggo ndak tamakan dek kami makanan lai doh. Tu, Bang. Kami minta carai. Nan kato Nabi Ayub, iyolah, kok ndak takao di kalian tingga jo ambo, apo boleh buat? Yo ndak mampu kalian tingga jo ambo, kan ambo ndak berdaya. Ambo ndak ado punyo tanaga, malah ambo sakik talatak. Nan kini kalian minta carai. Oke, ambo caraikan. Dicaraikan bini baduo. Dek karano minta carai. Jadi urang padusi ja sisuak lah model tu yang pakini kah tu yo. Ha, ko nak piti lai, bare itiak nak batalua lai. Ha. Oh, nak sadon.